sarai entah di mana jalan nan kalurui tapi dubana malah bada iyo kako tabangkalai lah dipaci lapeh juang di ma bagayu ita gurajai taga dinan kaneh udai taga rubui sana tapi batin jalan hati nan risau dan galau sayang nan ba panih mengandung hujan padahal batana mion silo balam bau sayang elo si sawi dan tugakan kado manahan hati risau udah kandungan elo dan agari dan tinggalkan hari nan sadang patah-patah sayang nanaba adendang parintang rusuh kadoyo bangsa dan bawa pulang sayang elok telah rantau dan berjauh
anak baru beserta rombongan keluarga untuk menuju ke lokasi resepsi. Ya, bagaimana kita hormati, kita saksikan bahwa menuju anak baru beserta rombongan menuju ke lokasi resepsi dengan dagang dan rancang anak para pengunjung anak baru berjalan menuju ke pelaminan.